Nung ngatiki na marpos ni roha na tua-tuamu na tuhamu, ra dang lomo berohamu na dibain songon dagdanak. Alay, songon dia dopat dok ni na tua-tuamu. Tutu do naung martanggung jawab hamu? Asa pos rohani na tua-tuamu na parjolo ikon martanggung jawab dohamu. Alai dang mura mangulahoni. Molo martanggung jawab hamu, lampos marohani na sida tuhamu. Ikon martanggung jawab dohamu mangulahon sude ulaun muna. Dang ikon nasay di pareta. Denggan mama make tiki. Unang majok-jok terlambat. Denggan maradoti barang-barangmu. Denggan mama make hepeng. Jala ikon boy do sitio pon hatam. Tutu, olo do hita sala. Alai unang pitor marmeme ni roha. Ihuton mapoda di Heber 10 tolu ayat 10 walu. Mar parangena denggan di nasaluhut. Hatahon ma nasasitong na. Gabe porsea mana tua-tuamu molo olo hamu mengaku salah. Jalalas do rohani nasida molo dihatahok kamu nasasitong na. Alai boha molo dang pos do perohani na tua-tuamu na hape nung ngamar situ tuhamu? Unang ma pitorju rohamu na. Sukun madenggan ahado nama bain asaboy pos rohana sida. Olo dora adong dope naikon ulahono muna asa pos rohana sida tuhamu. Di Sada Petrus 2 ayat 12 didok, marparangin adenggan mahamu. Alani i toktong ma patuduhon parangin adenggan. Asal lampos rohana sida tuhamu. Lam denggan parangemuna, lampos ma rohani na tua-tua muna. Tutu dang mura lao mangulahoni. Alai dang marisuang sude na niulami. Molo diida na tua-tua muna dohamu marsitutu marparangin adenggan. Gabe pos marohani nasida tuhamu, jalaboy mahamu gabe doli-doli nang anak boru na martanggung jawab.